Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑр хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Малтанах вӑл технологи колледжӗнче «Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх» ятпа иртекен конференцие хутшӑнчӗ. Ӑна кӑҫалхипе 23-мӗш хут йӗркеленӗ. Конференцие хутшӑнакан 209 ача хӑйсен пултарулӑхӗпе тӑхӑр секцире паллаштарчӗҫ. Улатӑрти технологи колледжӗнче иртенпех ҫамрӑксем хӗвӗшеҫҫӗ, регистраци тухаҫҫӗ. Кунта пӗтӗм халӑх студенчӗсен «Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх» конференцийӗ иртет. «Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх» пирӗн учрежденинче 23-мӗш хут иртет. Вӑл ӗнтӗ малтанах пуҫланнӑ 1997 ҫулта. Унчченхи шутланса тӑрать Алатырский совхоз техникумра пуҫланса кайнӑ вӑл уже. И 23-мӗш ҫул иртет пирӗн учрежденинче. Мӗн тӗллевпе йӗркелени ҫак конференци ӗнтӗ эпир вӗт-ха колледж шутланса тӑратпӑр. Пирӗн в основном ӗҫ шучӗпе пирӗн кунта эпир паратпӑр пӗлӳ кӑна мар, ӗҫлеме вӗрентетпӗр ачасене. Ӗҫлеме вӗрентнипе хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыма тата ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ тухӑҫсем мӗнле те пулин ытти япаласене калама вӗсем унта тӗрлӗрен хӑйӗн ӗҫӗсене пурне те пире кӑтартса параҫҫӗ ҫак конференци. Ҫав тӗллевпе ҫак конференци ӗнтӗ пирӗн иртет. Конференцие Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисенчи, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Вӑрнар районӗсенчи вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Хусантан, Чулхуларан, Мордовинчен, Казахстанран килсе ҫитнӗ. Тӑхӑр ҫултан пуҫласа 20 ҫулти ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӑхӑр секцире паллаштараҫҫӗ. Эпир Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗнчен кунта эпир вунӑ тӗпчев ӗҫӗ пӗрле илсе килтӗмӗр. Вӑл вунӑ ӗҫрен пирӗн ял хуҫалӑх направленипе пилӗк ӗҫ тата ытти цифра енӗпе. Ку конференцинче эпир хамӑрӑн вӑй-хала кӑтартма килтӗмӗр тата маттурлӑха. Вӗрентӳ цифра енӗпе пирӗн ку конференцинче эпир пӗрремӗш хут. Кӑҫал конференцие икӗ ҫӗнӗ секци кӗртнӗ. Ачасем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ тата ҫӗнӗ йышши информациллӗ цифра технологисем пайра хӑйсене тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Канашри педагогика колледжӗнчи Аделия Халиуллинӑпа Владимир Барботкин ятарлӑ виртуаллӑ проект хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем унта вӑрҫӑ хӗн-асапне, ҫар техникине тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ӑҫта тумалли пирки карттӑ тӑратнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑрах ачасемпе вӗрентекенсем конференцие тӗплӗн хатӗрленнине, ҫак тӗлпулу ҫамрӑксене малашне те тӗрлӗ енпе тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме май панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.